Ahellil wis 26. Ahellil n Dawed. Yeqqar: Sbeggen-d lḥeqq-iw, ay Ameɣlal, nekk ttedduɣ s ṣṣfa. Ɣef Umeɣlal i ttekleɣ, ur ttemderkaleɣ ara. Sneqd-iyi, ay Ameɣlal, jerreb-iyi. Sɛeddi di tmes ul-iw akked ixemmimen-iw. Nneɛma-k tezga zdat-i, ttedduɣ dayem di tidet. Ur ttɣimiɣ ara d ixeddaɛen, ur ttedduɣ ara akked wat sin wudmawen. Kerheɣ tajmaɛt n wid ixeddmen ccer, ur ttɣimiɣ ara d yimcumen. Ssirdeɣ ifassen-iw, berraɣ, ay Ameɣlal. Tezziɣ-d i uɛalṭar-ik iwakken ad berrḥeɣ s leḥmadi, ad d-ḥkuɣ leɛǧayeb-ik merra. Ay Ameɣlal, ḥemmleɣ axxam anda i tettiliḍ, amkan anda i tezdeɣ lɛaḍima-k. Ur ttekkes ara tarwiḥt-iw nettat d imednuben, ur ttawi ara leɛmer-iw akked wid yessazzalen idammen, at ifassen ixeddmen ccer, ayeffus-nsen iččur d tijeɛɛal. Nekk ttedduɣ deg ubrid n lewqama, sellek-iyi, ḥun fell-i. Leḥḥuɣ deg ubrid n ṣṣwab, ad k-barkeɣ, ay Ameɣlal, di tjemmuyaɛ. Amin, amin, amin.